Hi an häerzlech wëllkomm hei a menger Kichen. Ech sinn et, den Brave vun der privat-alternativer Musekschoul BAMS. D'Dieren vun der Musekschoul sinn och hei duerch d'Pandemie bis September nach zou. A well mir jo all doheem bleiwe sollen, duecht ech mat onser technologescher Méiglechkeet, déi mer hautdesdaags hunn, iech anzelueden, mat mir ze musizéieren. Do wëll ech awer am Viraus en décke Merci un de Rocklab matdeelen, denn si sinn eng vun dëse Méiglechkeeten, fir sech zum Beispill dëse Video hei unzekucken. Ech weisen iech haut wéi een an der Kichen ouni Instrumenter musizéiere kann. Mir nennen dat och Body Percussion a mir benotzen onse Kierper fir Musek ze maachen. Op grouss, op kleng, op jonk, op manner jonk, mateneen, egal, jiddwereen ka matmaachen. An ech kann iech eppes soen, wann dir ze puer sidd, da kléngt dat esou eppes vu staark rhythmesch, musikalesch, ma einfach nëmmen mega. Gitt uecht, datt d'Haus nik wackelt. Wat mir nach brauchen, dat ass En Dësch, zum Beispill den Dësch aus der Kichen. Passt awer wann ech glift op d'Sécherheet op, datt Dir zum Beispill net fest op den Dësch schlot. Et muss een nämlech guer net fest spillen, et muss guer net fest gespillt ginn. Ech weisen Iech elo wéi dëse Rhythmus gespillt gëtt. Bass prett? Komm méi no. Mar méi haart. A lass geet et. Hashtag stay home and make music. Voilà, dat war et elo mol aus der Kichen vun der privat alternativer Musekschoul BAMS. Ech sinn awer elo natierlech echt gespaant, wéi dat bei dir doheem um Dësch kléngt. Denk drun, mat puer Leit kléngt et total aneschtes. Deen anere kann dann eppes aneschtes dobäi spillen oder souguer sangen oder oder oder. Wow, do sinn echt keng Grenze gesat. Wann s awer elo mengs, datt dat do vill ze vill einfach fir dech ass, dann hei zum Schluss nach eng kleng Idee. Ersetz déi zwee Schléi, zwee Schléi mat de Fangeren, also de Schlo Nummer 2 an 3, duerch Fingertipping, woubäi dann 4 Fangeren benotzt ginn, ausser den Daumen. Déi nächste Kéier weisen ech iech dëse coole Beat, allerdéngs mat paar Saachen aus dem Haus, déi keng Musekinstrumenter awer sinn. Den Dësch brauche mir allerdéngs och. Da gi mir e bëssen duerch d'Haus an kucken a wulle e bëssi an de Schief. Mol kucken. Ech wënschen iech ganz vill Spaass beim Probéieren a soen iech Merci fir den Like. Pura vida!